empezado a desarmar el motor de la Mobylette, que ya os enseñamos en otro capítulo. Nos queda un poco por terminar de desarmarlo, ya lo terminaremos en el próximo capítulo y pues, lo iremos montando y restaurando. Si tampoco tiene más, ya sabéis cómo lo hacemos más o menos. Y dicho esto, mira, esto es una buena noticia. Un manetero que es de aquí de Almería, que tiene una empresa que cultiva biológica y ecológicamente los tomates, nos ha traído estos, que son tomates de estos de colgar, y para que los probemos. Y aquí está la publicidad suya. Están buenísimos para ensalada, pero son los de restregar, ¿vale? Y dicho esto, nos vamos a tomar una cerveza. Por vosotros.